Le, Pathian thu kipawlkhawmna nei ding hi ziakin pauchapna hung ning ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la chate haw mun khat hung khawm in nangma biakkhawmna nei theilo leng un le, mediate haw mangcha nangma thu, nangma late haw zilkhawm thei dingin hun pha phat pha lei pia, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka hin theina ding ua poimawte haw zosia mu thei ate, mu theilo ate, keimau dotna khel lam ah nangma'n lei pe zing a, a vêl in la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ziate khel lam ah chun kumtuang hinna, kumtuang malsawmna lei piakte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tuni'n nangma thu thiangtho sim ding leh genkhawm dingin ka kisingsa ua, keima gentu nangma'n hung mangcha ah, nangma thutakte, nangma doidan tiang bep ah gendok ah, zia chu ngaitha mipite haw zosia'n la thutak chu ahi bang tak hethiam ah, hinkhua siamthakna, nangma naisêmna, nangma thu hetsêmna ka nei theina ding un nang in ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat ua la thu in ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 10-na, châng 30 ah kipat in 37 tiang hung sim ing ka tin. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 10-na, châng 30 ah kipat a 37 tiang hung sim ing ka. Jesu'n a dawnhu a, Mi kua hem khat Jerusalem ah kipat Jeriko zuan in a chia suk le, guchate a tuak kha ta'n, a puante lâkpiak in a hi liam ua, a thilo bep in a nusia tau a. Zia lampi chun thiampu pakhat a hung a, himaleh a mu phat in lam pam langkhat lam in a pêl tai. Zia gual ma chun Levi mi pakhat le a hung a, a mun a hung tun phat in a vak en a, aman le lam pam langkhat lam in a pêl kit tai. Himaleh Samari mi pakhat khualzin in a hun tuak kha ta'n, a mu phat in a lungsiat ma ma a, a va zuan a, a liamnate chu uain leh sathau a nu piak in a tuam piak tai. Ama sabiltung chung ah chun a chuansak a, khualbûk pakhat in a puilût a, a kaitua tai. A zing ah a nutsia ding kuan in denari dangka 2 a ladok a, khualbûk vengpa kiang ah chun a pia, a kiang in, Zia hin ama hi a la kaitua inla, zia khêl ahi la sênna a um leh ka hung kit phat leh hun dit ing ka, a ti malam a. A leh, zia gucha tuakkhapa â ding ah hin, zia mi pathumte lak ah kua pen hi a inveng chu hi dingin la gel em? a ti. Ama chun, A chung ah zangai penpa, a chung ah zangai penpa chu, a ti. Ziaphatchun Jesu'n a kiang in, Ahileh chia inla, nang inle zia gual chun va bawl ta'n, a ti. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I Bible châng simna a bul lam, a background i ti diam i vak et ahi chun, Samari mi pakhat tekhin thu ti in a thupi in a hung pia. Zia tak ah i vak sim ahileh, mihing khat in a dam sung ah dotna ding ah poimaw pen pen chu dot in a um a, ahinla a dotna ziak pen chu a la dik kha ta pua, da um ma ma ziang ahi. A vêl in hung gen ing ka. Zia tak ah hin châng 25na hi i sim ahileh, khawvel ah mihing in a dam sung ngei ah a dot ding ah dotna poimaw pen dot in a um a, ahinla a dotna ziak pen hi a la dik ta pua, da um ma ma ziang ahi. A ziak chu, châng 25na chun, zia lai tak ah chun danthiam mi pakhat a hung dingdok a, ama patepna dingin a hung ti chu. Ama patepna dingin, Jesu patepna dingin, Hotupa, kumtuang hinna ka nei theina dingin bang ka bawl diam? ti'n a hung dong a. Kumtuang hinna ka nei theina dingin bang ka bawl diam ti hi mihing khat in dotna ding ah poimaw pen chu ahi. Ahinla, ama patepna dingin ti hin a sukhial vek ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n a dawnhu a, zia bep chu hilo in, zia mipa hi a kithiamchan gua ahi dan a kichian sêmna chu châng 29na hin le a la gen chian nalai a. Himaleh, ama leh ama thiam kichan gua'n Jesu kiang in, Ka invengte chu kuate hiu em? ti'n a dong a, a ti. Bang ka bawl diam? Dan lekhabu kizik chu bang ahi em? Ziate haw chu bang la simdok em? a gen a. Zia gual chun bawl in a ti leh, ka inveng chu kua hi diam? Ama leh ama thiam kichan gon a lai, ahi dan thu a gen a. Zia chun i Lalpa Jesu Khrista'n Samari mipha tekhin thu a la genpiak ta ahi. Zia tak ah Samari mipha tekhin thu hi, bang i ti diam, cham tak ah vak leh a gen dan di hi chi ni in a tângpi in a gen sek ua. Cham tak ah vak gen ziang ding ah chun, zia pen hi Samari mipha gual in chia inla, nang le Samari mipha gual chun va bawl ta'n, ti le hin ti ziang thei ding dinmun in a um ahi. Ahinla zia tak ah Samari mipha tekhin thu ah i Lalpa Jesu Khrista'n ei zilsak nuam, a thuk zaw sêm ah et ah chun bang ahi diam ti hi tuni'n vak sim khawm, vak study khawm le hin ka nuam ma ma ziak a. Tekhin thu i ti haw i Lalpa Jesu Khrista'n i zil ding poimaw a sak a um ziak ah a la gente hi ziakin, zia hi thuk zaw sêm in vak en in vak sim khawm leng ka nuam a. Châng 30na i vak simna khan, Jesu'n a dawnhu a, tekhin thu a hung gen pan a, mi kua a hem khat a hung ti. Zia tak ah i Bible in mi kua a hem khat a ti hi a gen lai hin i vak ngaitua daw ding ah ka doi ma ma zing chu, mi kua a hem khat chu mi zosia, nang le pang kha la hi, mi zosia ti le hin le ti thei intin, i hetthiam sêm ding ah chun, mi zosia hung kipatna Adam, ama ei geldawsak ahi. Zia ban ah chun Jerusalem ah kipat Jeriko zuan a chia suk a ti, Jerusalem a hung gen a. Jerusalem khawpi chu bang genna hem i ti leh, muanna khawpi, chamna khawpi ti a het a um ahi. Zia hin mihingte pûk masang ah, Eden huan ah Setan in a thep ah a pûk masang ah a dinmun, muang tak mai, bit tak mai ah a umna khawpi kha ei geldawsak a. Thep pûk ah um ma khawpi ah, Jerusalem khawpi chun ei geldawsak a. Jerusalem ah kipat Jeriko zuan in a chia suk le a ti, Jeriko a hung gen a. Jeriko hin bang ei gen nuam a hem i ti hileh, Jeriko khawpi hi thina ahiloleh hânsia law khawpi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Joshua bung 6na châng 26 lam kha i sim ahileh kichian tak mai in a la gen a. Vak sim ing ke e, Joshua bung 6na châng 26na hin Jeriko khawpi hi hânsia law khum khawpi ahi dan a la gen a. Joshua bung 6na châng 26 ah chun, Ziaphatchun Joshua'n zia gual hin thutiam a puang tai: Zia Jeriko khua tundin kit gua tapo chu Lalpa ma hânsia law in um hen la, a cha masapen in a suang phûm hen la, a chaneu pen in a kulkot khâkte chu hun siam hen, ti'n a gen a, a ti. Hânsia law khawpi ahi ti chu, Jeriko chu hânsia law khawpi ahi ti a kichian ahi. Zia Joshua in hânsia a la lawkhumna hi, Lengte pakhatna bung 16 lam khu i sim ahileh a guitungna thu le a la um kit ahi. Lengte pakhatna bung 16na hung sim kit ing ka. Lengte pakhatna bung 16 châng 34 ah chun hitin a kizik a. Lengte pakhatna bung 16na hung sim ing ka. Lengte pakhatna bung 16 a, châng 34 ah chun hitin a kizik a: Ama hun lai ah chun Bethel mi Hiel in Jeriko khua a bawl a, a chatil Abiram chun a suangphûmte chu a lem a. Nun chapa Joshua kiang ah Lalpa'n a gen dungzui in a chapa neupen Segub in a khawpi chu a bawl zo bep hi, a ti. Zia hin a gen nop chu, zia Hiel hin Jeriko a siamphat guat ah khan a chapa upa pen a chân a, a cha upa pen a thi. Zia chun a siam teitei a, hung siam zaw ah chun Segub a chaneu pen a thi kit ahi. Zia chu hânsia law ahina leh guitung ta ahina ei musak a. Zia tak ah chu i het ding ah doi um ma ma ziang chu bang ahi em i ti leh, Jerusalem ah kipat ah Jeriko zuan kiti chu bitna, muanna khawpi kipat ah hânsialona zuan ahi dan ei musak a. Zia Adam thepuk ah um ah muanna kipat ah thina mun lam zuan ahina kha ei mu chiansak ma ma zing ahi. I Bible chun, Luka bung 10na châng 30na i simna khan a gen zom a, a chia suk a hung ti sese a, a chia suk a ti. Zia hin bang ei zilsak nuam ahi de aw i ti ahileh, dan i gen gual ah khan Jerusalem ah kipat ah Jeriko zuan ah chia suk ahina ah hin, ei hetdawsak chu mihing in Pathian nusia ah, Setan thu mang ah maw, zia van Jerusalem nuam tak mai Eden huan ah kipat ah chu Setan thu mang ah taksa leh thagau ah puksiatna i tuakna kha ei hetdawsak, ei geldawsak kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. A chia suk bep hilo in guchate a tuak kha ta'n a ti. Zia tak ah guchate a ti hi kuate hi diam i ti leh, Setan leh gitlona ei geldawsak ahi. Setan leh gitlona hi ahi, gucha kiti chu zia hin i hetmil lo ding ahi. A ban i sim zel ahileh, a puante lâkpiak in ahi liam ua, a ti. A puante lâkpiak in ahi liam ua, a ti. Puante lâkpiak. Mihingte pûk masang ah diktatna puan ah kituam ah Eden huan ah nuam tak mai a umna pen kha Setan in va thêm in, thêm zo in, zia diktatna puante haw chu lâkpiak in i um tau, a um tau ahi ti kichian tak mai in i he kit ahi. Zia bep chu hilo in a gen zom a, ahi liam ua, a thilo bep in a nusia tau a, a ti, a thilo bep in a nusia tau a. Zia hin bang ahi diam ei gen nuam chu? Thagau lam ah sukliam in i um u. Thagau lam ah sukliam i ti chu Pathian tawh um khawm thei talo dingin khen in i um u. A thilo bep in a ti, sappau chun half dead a kiti. Mihingte haw i taksa in hing zing maleu hin, i thagau pianthakna i neilo a ahi chun, kumtuang hinna i neilo ahi chun, a thi hi ngal ah hing min pu zing ti la i sak uh kha hi ding i hiu ahi. A thilo bep cha, a thilo bep in a nusia ua a ti kha kihi zing ding ahi. Ziaziak ah chun a thilo bep ah hing pen kha i dam, kumtuang hinna neina ding ah i dam, sukdam ngaite i hi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thagau ah Pathian tawh kikhen ta. Genesis bung 2na châng 17 lam i sim ahileh, la nêk ni ni un thi ding la hiu a ti pen kha, zia Pathian tawh kikhenna kha a genna ahi. Zia kha ei geldawsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chun châng 31na kha i vak sim suk ahileh, zia lampi ah chun thiampu pakhat a hung a, a ti. Thiampu leh Levi, châng 32na tawh i sim khawm ahileh thiampu tawh Levi thu a kimu. Amau thiampu kiti chu kuate hi vem i ti leh, dan lam thiampute ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Dan hetute, dan zuitute, dan dungzui a nasêmte ahiu thiampute kiti chu. Ahileh Levite chu kuate hi vem i ti ahileh, thiampu kithuapi a, thiampu'n a gen zosia dan tawh kituak a fel tak mai a sêm pat pat, sêm chet chette kha ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gual chun amau thiampu leh Levi in a nutsianau ah chun bang i mu thei em, i zil thei em i ti leh, Pathian tawh kikhen tâkna pen chu dan thupiak zui in a hem ahiloleh dan nasepte ah chun hi dam thei hilo i hiu, sukdam zaw hi talo i hiu ti chu ei mudawsak ma ma zing ahi. Dan leh thiampute nasep ah chun ei hi dam theilo, ei hukdam theilo ahi. Eima sakhaw dan zuina ah hin hukdamna chu kichang theilo, kimu theilo ahi ti chu ei mu chiansak ma ma zing ahi. A thilo bep cha um pa chu thiampu'n le nusia, Levi'n le nusia ahi. Ziaziak ah chun dan ahiloleh thiampu nasep ahiloleh dan nasepte haw, eima kochuam dan ah zia dan zuina pen khan vangam ei tut lo ahi, ei sudam lo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Châng 33na chun, himaleh Samari mi pakhat khualzin in a hun tuak kha ta'n, a mu phat in a lungsiat ma ma a ti. Samari mi pakhat i ti hi kua hi diam i ti leh, zia hi i Lalpa Jesu Khrista genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gitlona neilo, van khawpi ah vansawlchâkte'n a chawihoi chim lo pau chu, nang leh kei gitlona man pe dingin gitlo thasâng ah thi dingin ama a hung kipia ahi. Hepina a dim ahi, i gitlonate haw zosia pua cross ah i gitlo man ei piak piak pa. I hina masa gual ah maw, Eden huan ah thepuk ah i um masang ah diktatna, lungmuanna, chamna i neina gual ah ei siam kit thei um sun chu Jesu Khrista, Samari mipha hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jesu Khrista thisan a tat ah um ah hukdamna changte haw chu Eden huan ah pûk masang ah diktatna puan ah kithuam ah lungmuanna chamna neite chu i hi ta ahi. Vangam tung ding ka hi ti kihetchianna, lungmuanna neina kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jesu Khrista'n i hina masa gual ah, Adam thepuk ah um masang ah, zia gual ah khan ei siam kit thei, a siam kit ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun i sim suk kit ahileh, a liamnate chu uain leh sathau a nu piak in a ti, châng 34na chun. Uain a nu piak in a ti, a liamna chu uain a nu piak in a ti. Zia uain hin bang etsak em i ti hileh, i Lalpa Jesu Khrista thisan etsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sacrament i nêk tak ua leh, Lalpa zan a i tiu i nêk tak ua leh, zia uain grep tui khan i Lalpa Jesu Khrista thisan etsak ahi sek ahi kha ti i he ma ma ziak uh ahi. Zia ban ah chun sathau a nu piak a, sathau a nu piak in a ti. I Lalpa Jesu Khrista kipiakdawna, thisan a sil thiang hina, ginna ngate, ginna changte haw chu Thagau Thiangtho a thuam ah um ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Jesu Khrista thisan ah silthianna chang ah, ngaidamna chang ah, a liamnate sukdamna chang tate haw chu Thagau Thiangtho in a chênchil ahi. Isai bung 53na khu i sim ahileh, ama kivopna beliamte ziak ah chun sukdam ah um i hiu ei ti. Zia sukdam ah umte chu Thagau Thiangtho in a chênchil ahi. Thagau Thiangtho a tepte in a um tau ahi ti kha ei genpiak ahi. Ziak ah chun a liamnate chu uain leh sathau a nu piak in a ti. Jesu Khrista thisan ah uain etsak a, sathau a ti chun Thagau Thiangtho etsak a, liamna tuak in, gehen meidil ah la um ding hita leng le, Jesu Khrista thisan a silthiang a um a, zia van Thagau Thiangtho thamuanna, lungmuanna i neina a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sam number 45 châng 7 lam haw khu le i sim ahileh a la gen a, Thagau Thiangtho eima ei piak ahi dan, chang ta i hi dan kha ei la genpiak ahi. En seng puai tin a ban in sim theng kit i tin, châng 34na a lai ah chun, ama sabiltung chung ah chun a chuansak a, a ti. A sabiltung chung ah chun a chuansak a. Zia hin ei hetsak nuam chu bang ahi diam i ti leh, Khrista thugin, Bible thugin, Khrista chanchinpha a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ha? Sabiltung chu bangtidan em Khrista thugin chanchinpha hi thei ding i ti mai thei. Bangtidan em i ti mai thei. Suapite, sabiltung in mihing taksa, Samari mipha tekhin thu kigenna, Samari mipha, zia a liampa taksa chu sabiltung chun a puak vel gual ah chun, thugin, doctrine kiti hin mihingte thagau chu a paw vel ahi ti i het ding uh ahi, i het le i hetsau ahi. Etsakna ding ah chun Galatia bung 2na vak sim ing ke. Galatia bung 2na châng 13na chun hitin a kizik a: Juda dangte chule a la lep chia tho un, tichun Barnaba hial le a gitlonau ah chun puimang in a um tai, a ti chu. Barnaba hial le puimang in, a gitlonau ah chun puimang in a um tai. Doctrine, zilsakna diklo a la zui tâkna a gen nopna ahi ti i hetmil lo ding ahi. A kichian sêmna dingin Korinth hotkhatna bung 12na le hung sim ing ka. Korinth hotkhatna bung 12na chun hitin a kizik a, châng 2na hung sim ing ka. Pathian awilo la hi lai ua khan thep ah um in, milim pau theilote lam ah puiman in, puiman la hiu kha la hiu hi, a ti chu. Pathian awilo hi lai ah i thugin chu bang ahi em i ti leh, milim pau theilote lam ah puimang, zia chun ei puimang, ei puakmang ahi. Pathian i hung awi phat ua chun zia milimte chun hitalo in, zia Bible thugin dik chun Pathian hing ei hosak ahi, i muchian ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo in Hebrai bung 13na lam khu le i sim ahileh a la gen a, hung sim nalai ing ka. Hebrai bung 13na châng 9na chun, thuhilna jat chuam taphot zui ziang kiu in, nêk leh dawn thu a zuite â ding ah le phatchuamlo haw hi ngaisak kiu in, lungthim hi vang kidoisakna sukhat ah um ahi sek hi, a ti chu. Ei pui vel vel, ei pui mang lum let thei ahi dan tampi tak mai in a la gen ahi. A diakin i Bible in mun khat ah a gen a kichian ma ma ziang ding khat hung sim nalai lai ing ke. Ephesate bung 4na châng 14na hi vak sim ing ka. Ephesate bung 4 châng 14na chun hitin a kizik a: Diklo tak ah zuauthepna gual ah pilgûk khel ah mihing thêm kawm ah ziltilna thi guan langkhat langkhat ah a mût lum let thei ah naupang i hi tâk lona ding un, a ti chu. Ziltilna thi guan langkhat langkhat ah a mût lum let thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un, a ti chu. Zia thugin pen khan la thagau tunna ding chu a pua ahi. Zia chu i hetmil lo ding ahi. Ei gen chian ma ma zing ahi. Sabiltung in zia damlopa, sukliam ah umpa a puak gual ah chun Khrista thugin, ahiloleh doctrine i ti hin mihingte thagau chu a pua ahi ti a kichian ma ma zing ahi. A ban i vak sim ahileh, châng 34 a tawpna lam ah chun, khualbûk pakhat in a puilût a, a kaitua tai, a ti. Zia khualbûk a gen hi bang a genna ahi diam i ti leh, i hetthiam theina ding ah chun, eima umna area, eima umna kiang naituam ah biakin genna kha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thugin dik, thugin dik, Bible doctrine dik chun kochuam dik ah chun a puilût ding ahi. La thugin a dik lo ahi chun kochuam dik lo, thagau in a pui hilo Khristian, thagau in a pui hilo kochuamte lak ah chun puilût ding ahi ti la kihet, i kihet ding uh ahi. Hi chu i hetmil lo kei ding uh poimaw ma ma zing chu ahi. Khualbûk pakhat in a puilût a, zia hi kochuam biakna i neikhawm sekte kha Khristian kilawikhawmte haw genna ahi. Châng 35na chun, a zing a nutsia ding kuan in denari 2 a la dok a, a ti. Denari 2 a la dok a, a ti. A ban ah chun khualbûk vêngpa kiang ah chun a pia, a ti. Zia tak ah hin i het ding a poimaw ma ma zing chu bang ahi diam i ti hileh, khualbûk vêngpa a ti chu vak gen masa le hin, khualbûk vêngpa chu kua ahi diam? Thagau in a pui, kochuam enkoltu, kochuam upa hitaleh, kochuam committeete hitaleh, pastor hitaleh, ziate chule a huam kha. Zia bep chu hilo in Thagau Thiangtho, a diak in Thagau Thiangtho etsakna ahi. Kochuam, khualbûk vêngpa kiti chu Thagau Thiangtho. Kochuam chu Thagau Thiangtho in a vêngbit ding ahi. Zia chu a etsak a, denari 2 a vak ti. Zia hin bang etsak em i ti hileh, denari 2, hepina leh thutak a etsak ahi. Kochuamte haw chu hepina tawh thutak ah kienkol dingte i hiu ahi. Hepina tawh thutak ah kienkol ding. I Lalpa Jesu Khrista chun hepina leh thutak chu a hung ahi ti i Bible in ei gen ahi. Johan bung 1na châng 17na hi i sim ahileh, hitin a la gen a, hung sim ing ka. Chanchinpha Johan in a la ziak bung 1-na châng 17-na chun hitin a kizik a: Mosi mang in dan thupiak ahi'n, himaleh hepina leh thutak chu Jesu Khrista chun a hung um tai, a ti chu. Hepina leh thutak chu Jesu Khrista chun a hung um tai, a ti ahi. Hepina leh thutak ah kochuamte chu etkol ding. Thagau Thiangtho in, Thagau in a pui Khristiante chu kochuam lawipate, pastorte, upate haw chun kochuamte haw chu hepina leh thutak in enkol ding, a enkol ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A gen zom pek a, Samari mipha'n a nutsia a ngaina thu a kigen a, zia tak hin, khualbûk vengpa kiang in, zia hin ama hi a la kaitua inla, zia khêl ah hi la sênna um ahileh, ka hung kit phat leh hung dit ding ka hi, a ti malam a, a ti. Hi tak ahi, ka hung kit phat leh ti leh chu nusia ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Zia hin i Lalpa Jesu Khrista nungzuite leh kochuamte haw a nutsiana, van lam ah lâkto ah a umna kha ei mu chiansak ma ma zing a, ama lâkto in a um ta. Ka hung kit phat leh, a ti. Hung kit ngei ding ahi, rapture, ama chu hung kit ding ahi ti i hetsau ahi. Zia ni phat tak chuleh kochuamte haw hepina leh thutak ah enkol kawm ah, la sên la so minsiatnate hita hen, ahiloleh la nei la lam, i nei lamte, i sênnate haw zosia kha i Lalpa Jesu Khrista'n ei pe kit ding ahi, ei thuk ding ahi, kipakman ei pe ding ahi ti a gen chian ma ma zing ahi. Nang piangthak diktak la hi a, zia la piangthakna diktak ah chu mite haw hepina tawh thutak ah la etkol ah, haksatna, gentheina, buaina la tuaknate haw zosia chu Pathian in a thawn ah koilo ding ahi, hung dit ding ka hi, a ti hi. I Lalpa Jesu Khrista hung kit intin, a hung kit ni phat tak leh mite haw zosia chu a sep dan dungzui chiat ua mu dingin ama âng ah kilâk ding i hiu ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia chu i Bible in kichian tak mai in ei genpiak a, Bible châng nung dingin vak sim leng, Korinth thot nina ah hin a kizik a, bung 5-na châng 10-na ah hin hitin a kizik a: Mi zosia'n taksa i thilhite a sia a pha i hi gual gual un i mu chiat theina ding un, Khrista vaihawmna chutpha ma'n kilâk chiat ding i hiu, ei ti ahi. Ziak ah chun, suapite, Khristian piangthak cha khat i hi nung ah, Pathian min lopina ding i nasep i thilbawlte haw a thawn a um puai, ama'n ei dit kit sek sek ding ahi ti i mu chian ma ma zing ahi. Ziak ah chun tuni zia tak ah i vak zil lai ah Samari mipha tekhin thu i genna ah hin, Samari mipha chu Jesu Khrista ahi. Zia tuakset va tuak hi kei ka hi ti i kihet ding ahi. Kei ka hi. Setan in van khawpi ka chan theina kipat a Pathian min lopina ding hitalo ah ei koina, thepuk ah i umna etsak a, i Lalpa Jesu Khrista'n Samari mipha'n uain leh sathau ah a tuam, Jesu Khrista thisan a sil thiang ama Thagau Thiangtho a pui ah um, ziate chu piangthak cha, ziate chu vangam tung thei dingte bep i hi ti i hetmil lo ding ahi. Tulai in kuama i dem puai, mi tamtak in Samari mipha in tite haw a hong u, a siam u, thilpha a bawl u, kipâkpi um tak chu ahiu, ahinla Samari mipha hi Jesu Khrista ahi ti i mu chian a, kei a mangthai ding Setan in ei suam hita, a thilo bep cha ei koi, ka hi dan pangai ah ei koi thei Samari mipha ahi, Jesu Khrista ahi ti i het ah i mu chian a, zia changtute haw chun Pathian na i theitawp ei sepna, Pathian in a thawn ei koi lo ding ahi, ei dit kit ding ahi ti he a, Bible thu, tekhin thu ei piakte haw ahi bang tak ah i hetthiam u, i Khristian hinkhuate haw i mat hoi sêm theina ding un, a thu tawmcha i genthâkteu chu pan i hetthiam thei u, eimau â ding chiat ah i poimaw dan dungzui chiat holimpina'n ei nei piak ta hen la. I chan chun hung gen ing ka tin, kochuam ah lawite haw a hum thei thei hung unlang, Pathian chawihoina la paksa khawm i te nuaisak zaw phat leh, local chairman in pauchapna ei nei piak intin, zia chu tu zingkâl ah i kipawlkhawmnau hun nung pen hung hi ding ahi. Pathian sepaite haw, Lalpa hatna dingin, chanchinpha thiangtho i kikopi u, chanchinpha thiangtho i kikopi u. Kidona le lungkhamna tuikual in kidawng male, kidona le lungkhamna tuikual in kidawng male, Lalpa min in kua hem ei do thei ding? Let takin, let takin, ding hitin, Lalpen thupiak gual in zo hitin, Lalpen thupiak gual in zo hitin, Lalpen sepaite, Lalpen sepaite, a thupiak gual in, Laltukhuk lopi chu mu tai ti. Khrista makaina thim kulpi chu do hitin, Khrista makaina thim kulpi chu do hitin. I gâlvan u lang malam zuan hitin, i gâlvan u lang malam zuan hitin. Lalpa Khrista chun lam ah, Lalpa Khrista chun lam ah in ding zing in ka ti. Thupiak gual in zo ngei ngei ti. Let takin, let takin, ding hitin, Lalpen thupiak gual in zo hitin, Lalpen thupiak gual in zo hitin, Lalpen sepaite, Lalpen sepaite, a thupiak gual in, Laltukhuk lopi chu mu tai ti, lopi chu mu tai ti. I dogâlte haw chu i zaw tâk het u le, i dogâlte haw chu i zaw tâk het u le, vangam nuam ah i doi takteu tawh, i doi takteu tawh, vailo in Lalpa lalgam chu pâk in lal tai ti. Lalpa lalgam chu pâk in la sa tai ti. Jesu'n kha lungkhamna um puai, lungkhamna a um puai. Let takin, let takin, ding hitin, Lalpen thupiak gual in zo hitin, Lalpen thupiak gual in zo hitin, Lalpen sepaite, Lalpen sepaite, a thupiak gual in, Laltukhuk lopi chu mu tai ti, lopi chu mu tai ti. Lungsiatna leh hepina a kamau ei pui, lei leh van, tuisuagiat sung siam ah keu le, ei siam ah gitlo ah ka um lai zaw, kumtuang ah ei tandoktu ka Pathian, tuni nangma'n kamate haw lei pui a, kumtuang ah hing ah tho kit ding ah, nangma tuni thawkitna mapuitu la hina nikhuate haw mu leh chang kit thei ding ah nangma'n kamate haw lei pui a, khawvel ah, Hepa, natna hite len ziakin, la kochuam mipite la biakbûk thiangtho in kikhawm khawm theilo maleng un, nangma'n Hepa, kamate haw lei pui a, lawipate haw kikhawm thei ah, chuleh ka pastor pau mangcha ah la thute haw ngaitha, la pâkna late haw sakhawm kit thei ding ah nangma'n kamate haw lei pui ziakin kipâk in la kiang kipâk thu ka hung tun ahi. Pa Pathian, ka pastor pau in Samari mipha tekhin thu a hung gen a patsa hin, Pa Pathian, zia la thu kigente haw hi a la ngaitha, zia media mangcha, Hepa, a la ngaithate haw zosia'n ka phatchuampi ua, nangma lalgam nasepna ah hin, Pa Pathian, pan ka lâk ua, tichun nangma kipâkna tâk la chate ka hi chiat thei ngeina ding un zia thu kigente haw hile nangma'n, Hepa, ei matchâk piak ding leh la panpina ka hung don ahi. Ka mabante haw a, Pa Pathian, nangma'n Aw ka hinnateu haw, ka mate ei pui piak inlang, tichun nangma lalgam nasepna a ka dam sung siau hi nangma doi gual ah mang tum thei dingin ka mate haw ei pui ah ei panpi dingin zaw zosia chu gilo ah ka um lai u, ka gitlona ei ngaidam ah kumtuang ah van gam ah um ding ah ei tandoktu ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen.